Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut à tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je suis vraiment très content d'être avec vous dans cette nouvelle leçon dans laquelle on va étudier le verbe pouvoir et aussi son utilisation, ou bien ses utilisations. Alors le verbe pouvoir من الأفعال الأكثر استعمالا في اللغة الفرنسية بحال الشكل ديال le verbe être et le verbe avoir، يعني كتستعمل بشكل كبير في اللغة الفرنسية. لهذا الله يرضي عليكم هذا الدرس هذا مهم جدا. علاش؟ لانكم في الاخر ديال الدرس غيمكن لكم انكم تكونوا جمل بسيطه بوحدكم باستعمال لو فيرب بوفوار الا تبعتيو الدرس من الاول حتى الاخر. الله يرضي عليكم خذوا ورقه وقلم او دفتر وقلم وحاولوا انكم تدونوا طريقه باش انكم تكونوا الجمل باستعمال لو فيرب بوفوار. هذا الدرس غيتقسم الى جزئين كما العاده. الجزء الاول غيكون د لا كونجوغيزون، غنتعرفوا فيه على لي طون اسونسيال ديال لو فيرب بوفوار. الدرس الثاني غيكون التطبيق ديال هاد لا كونجوغيزون دون دي فراز. Alors restez avec moi jusqu'à la fin de la leçon. Alors premièrement le verbe pouvoir يستطيع. هاد le verbe c'est un verbe du troisième groupe. Du troisième groupe puisqu'il se termine par war. Alors كما ذكرنا بأن les verbes du troisième groupe changent, ce sont des verbes irréguliers. Ils n'ont pas une règle précise. C'est pour cela qu'il faut faire attention. Alors le verbe pouvoir, la conjugaison ديالو au présent. هذه au présent. أستطيع الآن، تستطيع، يستطيع، نستطيع، ainsi de suite. Au présent. فاش كنبغي نكون جملة في اللغة الفرنسية au présent باستعمال le verbe pouvoir اللي هي يستطيع كنستعملو هاد la conjugaison. C'est clair? Alors je vais vous lire et vous devez répéter derrière moi. Je peux. Très bien. Tu peux. Il peut. Nous pouvons. Vous pouvez. Ils peuvent. C'est bon? Je peux, tu peux, il peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent, elles peuvent. هذه la conjugaison du verbe pouvoir au présent de l'indicatif. Il faut la mémoriser. La conjugaison خصكم تحفظوها et surtout les verbes du troisième groupe. Alors on passe maintenant à la conjugaison. ديال le verbe pouvoir au passé composé في الماضي. فاش كنبغي نقول جمله باستعمال لو فيرب بوفوار في الماضي خصني نستعمل هاد لا كونجوغيزون اللي غنوريكم دابا. Alors le verbe pouvoir au passé composé se conjugue avec l'auxiliaire avoir. C'est bon. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. وكنزيد le participe passé. Alors je dis استطعت. قلنا le verbe pouvoir, j'ai le verbe avoir, j'ai. Le participe passé هو pu. هذا ما كيتغيرش. C'est bon. هذا ما كيتغيرش في les autres pronoms personnels. J'ai pu. استطعت. Alors j'ai pu. Tu as pu. Il a pu. Nous avons pu. Vous avez pu. Ils ont pu. Ou bien elles ont pu. Très bien. Alors, j'ai pu, استطعت, tu as pu, استطعت, il a pu, استطاع, nous avons pu, استطعنا, vous avez pu, استطعتم, نعم استطعتم, ils ont pu, استطاعوا. C'est clair? Alors, on doit faire attention. Alors, la deuxième, ou bien troisième conjugaison, verbe pouvoir, on va voir au à l'imparfait. À l'imparfait. Alors, à l'imparfait, je dis je pouve. هذا هو le radical ديال l'imparfait. يعني كنزول هادوار وكنزيد la terminaison AIS. C'est bon. لاحظوا الفرق هنايا. هذه استطعت وهذه حتى هي لو باسي. ولكن كنت استطيع. C'est bon. فيها كنت. هذه هي الفرق بين l'imparfait و le passé composé. كنت استطيع. كنت أستطيع الذهاب إلى المدرسة كل يوم.
Alors هنا كنديرو je pouvais ما كنديروش j'ai pu. Alors je pouvais, tu pouvais, il pouvait, nous pouvions, vous pouviez, il pouvait. C'est bon? Très bien. Alors maintenant, on va passer à un autre temps qui est très important, c'est le futur. Le futur. Le futur. Le mustaqbal. المستقبل. Alors le verbe pouvoir, le radical ديالو هو هكا. C'est bon? Tous les pronoms personnels. وكنزيد les terminaisons. Je, AI, tu, AS, il, A, nous, ONS, vous, EZ, il, ONT. Je. Alors, سأستطيع, سوف أستطيع, je pourrais. Alors répétez derrière moi. Je pourrais. Tu pourras. Il pourra. Nous pourrons. Vous pourrez. Ils pourront. Très bien. On passe maintenant. On a vu le passé composé, l'imparfait, le futur. On va voir maintenant le plus que parfait. Que. Alors, on a le plus que parfait. Je vais vous dire le plus que parfait. Que. Dis-moi qu'est-ce qu'on attaché avec le verbe. Que je puisse. لاحظوا مزيان انا اخواني غنجيو الامثله وغتفهموا مزيان. Que je puisse. Que tu puisses. Qu'il puisse. Que nous puissions. Que vous puissiez. Qu'il puisse. Très bien. Alors, ce qu'il faut retenir, vous devez apprendre la conjugaison du verbe pouvoir باش يمكنلكم تكونوا جمل بسيطة باستعمال هذا الفيرب pouvoir. الآن غادي نمروا l'utilisation ديال le verbe pouvoir dans une phrase. فاش كتبغي تستعمل le verbe pouvoir dans une phrase, كاين des trucs ou bien des astuces que tu dois faire attention. Alors, premièrement, خصك تكون عارف بأن le verbe pouvoir est toujours suivi d'un verbe à l'infinitif في الجملة. كيكون متبوع دائما بان verbe à l'infinitif. Je peux sortir, IR. Je peux manger, ER. Alors, le verbe pouvoir plus le verbe à l'infinitif. C'est clair? Le verbe pouvoir plus le verbe à l'infinitif. Alors maintenant, غادي نديرو جمل باللغة العربية ولا بالدارجة. C'est bon? وغنحاولوا نطبقوا عليهم لا كونجوغيزون باش نخرجوا بجمل اللي صوبناهم حنا سول. C'est clair? Alors كما كتلاحظوا هنايا كاين دي فراز اون arabe ولا بالدارجة المغربية غادي نحاولوا اننا نصوبوهم اون فرونسي ensemble. C'est bon? هنا كما كتلاحظوا نقدر تقدر ما نقدروش يقدر. Alors هاد لي فراز كلهم au présent. غنبداو بلو بريزون وندوزو لو باسي كومبوزي ومن بعد لو فيوتور ان شاء الله الرحمن الرحيم باش توضح لكم الصوره اكثر. الوغ نقدر نجي غدا، نقدر نجي غدا، نقدر نجي غدا. الوغ نقدر ا كيل طون او بريزون نقدر. الوغ جو ريغارد لو بريزون نقدر انا. الوغ جو دي جو بو. لاحظوا مزيان اخواني اخواتي. جو دي جو بو. Je peux نقدر. نجي قلنا الفيرب الثاني اللي كيتبع بوفوار كيكون على انفينيتيف ديما كيكون متبوع على انفينيتيف. الوغ نقدر نجي ها venir. C'est bon? نجي venir. Je peux venir غدا demain. Et voilà, هنا صوبت واحد لا phrase qui est très simple, facile et correcte. C'est bon? ندوزو للجملة الثانية. تقدر تبقى هنا. تقدر. C'est toi. Toi. À quel temps? تقدر au présent. Alors tu peux كناخدو هادي tu peux. Tu peux. قلنا الفيرب الثاني à l'infinitif تبقى. Rester, c'est le verbe rester. Rester. هنا هي ici. Voilà. هنا صوت une autre phrase qui est simple. ندوزو للثالث. ما نقدروش نمشيو للسينما. ما نقدروش. هنايا كاين لا نيغاسيون كاين النفي. C'est bon? ما نقدروش نحنو. Alors, nous, نكتبو nous.
هنا كاين لا نيغاسيون. لا نيغاسيون في اللغه الفرنسيه هي نو با. نو با، لا ما نقدروش. نقدروا ما نقدروش. الوغ نو كنكتبوا نو افون لو فيرب. سي بون. pouvons pas après le verbe. Nous ne pouvons pas نمشيو aller au cinéma. Voilà, au cinéma. Ça y est. ما نقدروش نمشيو au cinéma. Nous ne pouvons pas aller au cinéma. C'est clair? Je pense que c'est très simple. Il faut seulement maîtriser la conjugaison. يقدر يبدا دابا. يقدر c'est lui, hein, هو. يقدر au présent. Il peut يبدا commencer. كناخذ le verbe à l'infinitif. Maintenant, voilà, c'est très très simple. هنا صوبت une autre phrase. بطريقة سهلة إن شاء الله الرحمن الرحيم. هذه بالنسبة لو بريزون. هذه بالنسبة لو بريزون. ألوغ بالنسبة لي فيرب أو باسي كومبوزي. أو باسي كومبوزي كيما كتلاحظوا البارحة قدرت الربح. البارح قدرت الربح. البارح قدرت الربح. ألوغ البارح سي hier. يعني كنترادويو seulement je dois faire attention à la conjugaison du verbe. Hier قدرت j'ai pu. قدرتي tu as pu. قدر il a pu. Alors hier j'ai pu نربح على l'infinitif gagner. Et voilà أنا صرت واحد لا فراز بطريقة سهلة فقط بتطبيق القواعد اللي شفتوا. Alors قدرتي تشري سيارة. قدرتي tu as هنا au passé tu as pu. هذه à l'infinitif acheter une voiture. Une voiture. C'est bon. قدرنا نتسلقوا الجبل. قدرنا نحن. Ça veut dire nous avons pu. Nous avons pu. نتسلقوا ولا نطلعوا الجبل. Alors escalader. هذا le verbe escalader يتسلق. Escalader. Nous avons pu escalader la montagne. الجبل la montagne. Et voilà أنا صوبت une phrase correcte ما كاين حتى شي خطأ فيها. نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا إخواني أخواتي. ندوزو دابا الأمثلة ديال لو فيتور. لو فيتور ناخذوا أمثلة ديال لو فيتور باش نعطيكم أمثلة متنوعة باش هكا ميبقاش عندكم إشكالية في استعمال لو فيرب بوفوار لأن هذا لو فيرب تري تري امبورطون. مثلا نعطيو غادي تقدر. غادي تقدر باغ اكزومبل غادي تقدر تكبر. غادي تقدر تكبر. سي تو مونج بيان غادي تقدر تكبر. سي بون. الوغ غادي تقدر تكبر سي لو فيتور. الوغ جو دي جو tu pourras. Tu pourras. Je pourrais, tu pourras. غادي تقدر تكبر grandir à l'infinitif. كتصوبها à l'infinitif. très très simple. C'est bon. غادي تقدر تربح الفلوس. Tu pourras gagner de l'argent. غادي نقدر نربح. Je pourrais gagner. C'est bon. غادي تقدر تاكل. Tu pourras manger. Ainsi de suite. هذه بالنسبة لو فيتور. ناخذ دابا أمثلة على لو سبجونكتيف بريزون. باغ اكزومبل يجب عليك أن تقدر أن تستطيع الفوز. يجب عليك أن تستطيع الفوز. C'est bon. Il faut. يجب عليك. Il faut que. هنايا le subjonctif. Que tu puisses. Que tu puisses. كنستعملو هنايا le subjonctif. Que tu puisses gagner. C'est bon. ولا بحال دابا بغيت نقول لا أظن أنك تستطيع النجاح. لا أظن أنك تستطيع النجاح.
هنا نفس الشيء. لا أظن أنك هنايا je ne pense pas que. فاش تلقاو que هادشي شفنا في لو سوبجونكتيف بريزون كنستعملو لو فاش كنلقاو que كنستعملو لو سوبجونكتيف بريزون ماشي في كل الحالات ولكن في أغلبية الحالات. ألوغ لا أظن je ne pense pas que. Alors là, que tu puisses réussir. Et voilà, هنا صوبت une phrase qui est correcte. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس جيدا. المرجو انكم ديروا في التعليقات بعض الجمل باستعمال لو فيرب بوفوار، حاولوا انكم تشونجيو، وانا كنوعدكم انني غنصحح الا كاين هناك اخطاء، ونتمنى ما يكونش اخطاء. ما تنساوش اخواني اخواتي كذلك دعموا القناه، فهي محتاجه للدعم ديالكم. اشتركوا فيها، mettez des commentaires, des j'aime aussi. Et aussi, n'oubliez pas d'activer la notification pour avoir ou bien pour recevoir chaque leçon que je vais vous l'envoyer. Et merci infiniment. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.